mare kiching song norok saimang kana ang bot topic na tui norok no video punukra hanai tubi pekya thumbnail rajak tongo KSM team base Laisa ni wedding photo ang obono sana musungo social media was Facebook WhatsApp abo hairaba kabang photo Miss Laisa ni viral unja abo belai ke wana masisa se bahai belai ke wanswk nani kok tongo jagawo tamoni hingba sung to bono saiman KSM team ni khoroksa actress eba bo khoroksa ajagani naiki hene phaidi hingke bayap song bini kokno khanana ni sekang song kaisa bini motivation video rok nai lene bayap song naibani yagolo kaisa haino hai bini kok ni phasingo thanglani bayap song Hai Khai piuka Miss Laisa kaham keno video rok khayo bini style of belai keno gothokja hingke obona angkok sana nai make kebo borok comment khayo botai KSM team bo type short film dekhaino vibe song obole ang salmenya KSM ni je team ajagani borok rokno saimanai bongni short movie wabo khana khaikane ang sana naimi ke haisi bini je wedding photo je viral mani eba bo je kaijak mani photo viral mani atolo belai ke hamne comment sidra comment tongo bayap song nang bono naini tongo nang bono sajagai tongo ke nang bono nang te sungbiru bo short movie khada khaini jong bayap sa aw akok na tina answer in ani musungo bayap song nang khoroksa audience nang bono lasi machisa khaike ke bini bo mentality bo pressure ani thangmano boki bo wanswk mani alada wanswk thangmano hingke bo bahai ke video khaini ba nang jabina nang bini video na nang naithokjagoi stongke nang bono support khlaidi mo hai critical ni bini je situation na nang bono support khlaidi hai kaisi nang bono tese video na nukphinai bayap song norok ni comment sidra khaimani rok belai keno sayaklayo bayap song bo to thik na bo kaijak phana to bo borok ni bo time bo hai ngai thang bo kahike romina slap maya bayap song norok abno no ang norok na sana musungo norok bono comment sidra rok riyawe bono support khlaike angke baranya sanai bayap song phaidi hingke bini video na song tewaisa naina lekheno bayap song tab naibai mani pore song haino hai bini phasingo thanglai no bayap song 승연이 거기니 한비에 딱 없다고 나는 살았다고 그거야 충분히 여서는 안 타는 레저가 승연 꾸기 아니라 그냥 수빈이니 네 남한테 너무 이렇게 Saya ingin kasih orang kamu legend di dalam Cina saja. Hantu nak, orang hantu mana apa? Boleh kita tahu mana ya? Ayah.
seminyak jaga-jaga. Tahu lah sih aku tahu sudah. Buat kenal dong. Angka dari siapa orang banyak aja nih. Kalau orang itu mereka tidak ada. Nah, ini sebenarnya aku pada sih punya tapi saja kita. Aku enggak tahu sama jadi guys sudah mau buat kenal dong. Dari siapa hasilnya? Ini non. Bunda dulu situ. Ang kaisa tuh siur mana? Nomor aku so. Aku ini mau kamu tapi. Hay phai piu ka ang kesim tim ni je ajagani je salok mai eba ajagani je tongnai rong nang hay kok kasarna ni musungu Miss Laisa ni je comment phaima rok ropo nugui na tongna obono ang sanani musungu ropo omo hai comment sitra phaimano stop khaina ni bagin ropo kaisa video chikon sak like kaisa video swnam the audience rongno sawi kamone hingba bo abo hai no jodi comment mang nugui tongka ge bini bo alada wanswk mani phaimano te nongni team ni poriborte bo belai ke hamia ngi thangmono karon bono naine bini supporter অনেকটা দঙ্গো যদি kokborok short movie o যদি bo bychance khayani thangangge drobni channel bo khotingi thangmano ang support khayo KSM team ni video rok like naitok kai khailayo te drobni channel bo kusuko no kusuko obo hai kawi thakmani somoyo jodi norokni channel jekono ni bage stop thangangge belai kheno hambia ngi thangmano awni bagino ang kaisa koimong naragino o video no ang upload khai bayap song norok o video no jodi no nai dongangge norokni friends someone share khaidi te KOK Entertainment channel no norok support khaidi te subscribe biwai bell icon siniti tamoni hingba ang mohai video rok ni bagai tibu kabang tui dongo hambai bayap